Hello, hello. Nice to see you again, everyone. I miss you so much. Luana, Driya. No, okay. I know that you miss me, right? Are you sure? All right, so today we're going to learn a new way of practicing mastery IELTS speaking. Okay? Check it out, check it out. Common questions, okay? But today we're going to focus only on part one. You know that part one is all about personal questions. Yeah, don't forget this, okay? All right. First of all, these criteria are really, really important, okay? Number one, fluency. The second is lexical resource. And the third one is grammatical accuracy. All right. See, this one is pronunciation. Your IELTS speaking score is based on these four criteria, not on the eye contact or body language. No, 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 no. Okay? Take a look at this. Common question. What is that? Did you eat a lot of chocolate when you were young? Yes, of course. Did you do something when you were young, when you were a kid? Something like that, okay? So, first of all, you have to think about that tense, okay? You cannot use present tense. Of course, you can use, but most of the time, you are supposed to use these tenses. I did, past tense. And the second one is I used to verb one. Okay, you know that, right? So you did something in the past, but you don't do that now very often. Okay? And the third one is I would verb one. So this is about your past habits, the habits you made in the past. Okay? အတိတ်တုန်းကအလေးအကျင့်တွေအရင်တော့ကလုပ်ခဲ့တာအဲ့တော့ဒီ tense ကို queue site ပါသေချာချာလေး queue site ပေးပါအဲ့တော့ဒီမေးခွန်းရှိမယ်နောက်တစ်ခုက when you were a kid when you were young ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပြောပြီးဆိုတော့အဲ့ဒါကိုအစောပုံစံမျိုးစုံစဉ်းစားထားမယ် all right when I was a kid growing up you don't reuse the same form the same phrase okay when I was a kid when I was young အဲ့လိုမပြောဘဲနဲ့ when I was a kid growing up when I was growing up okay မေးခွန်းမှာအဲ့လိုမေးထားအဲ့တော့ when I was younger during my childhood okay during my younger days when I was a youngster when I was little when I was still a child in my early years wow see there are many ways you are supposed to remember or you should be able to apply all of these yep back in my childhood days okay all right let's carry on wow ခမန်းကြည့်အောင်ယထာကြီးစီးပြီးတော့ကြောင်းပြေးဘူးလားရီးစားနဲ့ယထာပေါ်မှာရှောက်ပြီးတော့လဲဘူးလားကြောင်းပြေးဘူးလားတငယ်လေးနဲ့ယထာကိုခဲနဲ့ပေါက်ဘူးလားအဲ့လိုမေးခွန်းလား Did you take public transport when you were a kid? See? Okay, now let's learn the model answer. Version 1. Okay, version 1. Yeah, I took public transport quite often. See, I use verb took. Did you take? Yes, I took. Yeah, you, yeah, he, ha. Okay, yeah, I took public transport quite often when I was a kid growing up. See? And the next sentence is since my family didn't have a car, we had to rely on buses to get around. See? We had to rely on buses to get around. ရှောက်သွားဖို့အတွက် bus ကအဲ့တော့ဒီနေရာမှာအမှတ်ကောင်းတယ် since အမှတ်ကောင်းတယ်ချိတ်တယ် since my family didn't have a car we had to rely on buses had to rely on လို့မထား rely on
basis to get around, to get around, to get around. Okay. Sometimes, sometimes, my brothers would take me, see, would verb one. So that is about the past habits or past events. Would take me on the train, and it was always an adventure for me. Only 3 sentences. Okay? Took, had, would take. So these are the tenses you should be very careful. Okay? You have to be you have to remind yourself, oh no, I should not use present tense all the time. Okay? All right. Pause လုပ်ထားပါ like ဆိုကြည့်ပါကိုယ့်ဘာကိုဖတ်ကြည့်ပါနားထောင်ကြည့်ပါ to get around to growing up တို့ဟုတ်တယ်နော်ဒါတွေလုပ်ကြည့်ပါ adventure always an adventure for me always an adventure always an adventure for me okay yeah the same question but different version 2 Oof. Oh yeah, all the time. That is a British way, right? I grew up in a neighborhood. I grew up in a neighborhood that was pretty far from the city center. Pretty far here means very far. So pretty far is very far. So public transport was our only choice back then. Public transport was our only choice back then. အဲ့ဒီတုန်းကတို့ရဲ့ဒါတစ်ခုလေးသောရွေးချယ်မှုဖြစ်ခဲ့တယ် was our only choice. And I still remember taking the train to go shopping with my mom. It was always crowded and noisy though. However, but နဲ့အတူတူပဲ though ကိုနောက်ဆုံးမှာထားပြီးပြောတယ် but it was always crowded and noisy လို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ it was always crowded and noisy though ဒါလေးအလေးကျင့်လေးရအောင်10ခါလောက်ရွတ်ပလိုက် I didn't like it though I didn't like that juice though တခုခုပေါ့အဲ့လိုသုံးကြည့် okay version နှစ်ခုနော် grew up pretty far our only choice back then okay ရပြီနော်ပပပဲ natural တဘာဝကြအောင်ပဲ part 1မှာအပြန်စား idioms တွေpart 1 question တွေကို idioms တွေ15ခုလောက်နဲ့ဖြည့်နေတော့လုံးဝဒါတဘာဝမကြဘူးကြက်ထားတဲ့ဟာတွေဖြစ်ကုန်လိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အခုကျွန်တော်ဒီမှာဖြည့်ပြသလိုမျိုးဒီပုံစံလည်းအတိအကျကြီးလောက်เสียမလို့ဒါတဘာဝကြအောင်ဒီကဘာကိုစမ်းပြီးတော့ပြောပြီးတော့အတိကမေခွန်းတစ်ခုအဖြေနှစ်ခုရအောင်ပြောကြည့် all right ဆက်သွားမယ်ဟေးဘာဖြစ်နိုင်တော့အငယ်တုန်းကအဲ့ရတဲမှာ game ဆော့ဘူးသလားရုပ်ရှင်ကြည့်တာလားအဲ့မေခွန်းဖြစ်မလား come on ကြည့်အောင် okay come on did you stay up late when you were a kid stay up late stay up late this is also one of the common questions okay common questions ခဏမေးလေမေးထားရှိရရအောင်လုပ်ပါ stay up late all right so stay up late okay stay awake go to bed late okay these are quite similar burn the midnight whileဆိုတော့စဉ်းစားကြည့်ဗျာကျွန်တော်တို့စီမီးတွေဘာတွေထုံးတယ်ပေါ့စီမီးဆိုအဲ့စီပေါ့ညမှာထုံးတဲ့စီမီးလေးအဲ့ဒါလေးကို burn လုပ်တယ်ဆိုတော့ဆိုလိုချင်တာကညကြီးမင်းကြီးထိညနေတက်ထိအလုပ်လုပ်တယ်ပေါ့စူးစမ်းတဲ့လူတစ်ယောက်ပေါ့ဗျာနော် oh I gotta do so many things tonight maybe I should burn the midnight while maybe I have to burn the midnight while okay ဆိုလိုချင်တာငါဒီနေ့ညနေတက်ထိလောက်ရလိမ့်မယ်ဟေးလောက်စရာအများကြီးပဲဆိုတော့ပေါ့မျိုး okay be a night owl ညစီကွက်ပဲညဘက်အလုပ်လုပ်တဲ့လူညဘက်ထိညတက်ထိနေတဲ့လူan early riser စံကျင်ဘက် an early riser ဆိုထားတဲ့လူ an early bird ငှက်တကောင်လူတယောက်စောထားတဲ့ငှက်စောထားတဲ့လူစောထားငှက်လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူး an early bird ဆိုစောအလုပ်လုပ်တဲ့လူစောထပြီးအဲ့ရထအလုပ်လုပ်တဲ့လူမျိုးပြောတာပါ okay all right အဲ့တော့ဒီလိုစကားလုံးတွေကြိုတင်လေ့လာထားပါဒါကျွန်တော်တို့သင်တန်းတက်စရာမလိုဘူး DVD file လာကြည့်စရာလိုမယ်ကိုယ့်ဘာကိုဒီလို analyze လုပ်တဲ့အလေးချင်းရှိအောင်လုပ်ဖို့လိုအပ်တယ်ဒီလိုမေးခွန်းတွေ common questions တွေတော့အများကြီးတော့လုပ်ပေးမယ်ဒါပေမဲ့ဆရာမကျောင်းသင်တန်းကိုကြည့်အများကြီးအာမကိုပါနဲ့โอเคနော်အားကိုကျွန်တော်သင်တန်းအားကိုပြကျွန်တော်သင်တန်းလာတက်ဗျာပတ်စံလို့တာပေါ့ all right
Version 1. Yeah. Definitely. I used to stay up late all the time when I was little. See? I used to. Maybe they, especially on weekends, tab your extend load. Matter not the extend load. No, chet. I would watch movies or play video games until I couldn't keep my eyes open anymore. So easy. I leave it. Did I stay up late when I was young? Sorry, I don't remember. This is a very tough question. No. The question is killing me. မိကုံကငါ့ကိုတတ်နေရလားပေါ့တကယ်ရှောက်ပြော no မစင်စားပါနဲ့ကြိုတင်ပြင်ဆင်ထားပါเนาะကြိုတင်ပြင်ဆင်လို့ရပါတယ်ဒါဒီလိုကိစ္စတွေ all right okay very good yay happy no ဒီနေရာမှာ used to when I was little especially နဲ့ချက်သွားကြည့်ဆိုင်မယ် would watch ကြည့်မယ်ဒါပဲ all right ထပ်သွားရအဲ့ပြောနေခေါ်နေအောင်အဲ့ချင်လိုက်တာနော် okay so this is version 2 for you guys yeah I was a bit of a night owl I was a bit of a yeah like so a bit of I was a bit of a night owl when I was a kid growing up when I was a kid growing up အဲ့တော့ဒီနေရာမှာ a bit of a night owl when I was a kid growing up ဒီအတွဲလိုက်တွေဒီ phrase တွေကိုအလွတ်ကျက်တာဒီ phrase တွေနဲ့ရအောင်အသုံးချနိုင်အောင်ကြိုးစားအလွတ်ကျက်တဲ့နေရာကျက်ရမယ်နော်အကုန်လုံးဒီတိုင်းစဉ်းစားလိုက်အောင်လည်းဘူးဆိုတော့ထွက်မလာဘူးเนาะ when I was a kid growing up ဆို fuck ဆိုထွက်လာလို့ရှိရင်ဒါပဲ when you were young what did you do ဘာညာဆိုတော့ well when I was a kid growing up စသဖြင့်ဖြူဆိုဆက်ပြောတော့fluency တက်တာပေါ့ဗျာ phrases တွေရထားတယ် I would often stay up late playing video games with my siblings or မောင်နှမနဲ့ game ကစားတယ် or watching movies with my family Okay, yeah, playing video games, watching movies. Give Simon not the load dead. I remember hockey. The day so the good present simple no don't. I remember feeling so tired in the morning, but it was worth it to have family bonding time. Family bonding time so hali di sagazuli kaun. Mitazo ne atu sisi low need a chichi family bonding time. Then let them out. ချိန်ဖြုံးရတဲ့ဟာလေးဒါလေးတွေ all right very good nothing special night owl family bonding time တလောက်ပဲကျန်တာအားလုံးသိပြီးသားပဲ okay ဒီလိုကြိုးစားဘာလောင်းမလား version 3 လား really no man oh yeah I definitely had a habit of staying up late had a habit of ဆိုဟာနည်းနည်းလေးပဲပြောင်းထားတာ had a habit of staying up late when I was a kid ဒီနေရာမှာ when I was a kid ပြန်သုံးထားတယ် okay ပြဿနာမရှိဘူးတစ်ခါတော့ပြန်သုံးပြဿနာမရှိဘူးပေါ့ I was always into video games I left playing video games လို့ပြောမယ်စာ I was always into video games and movies so I would often stay awake no playing or watching with my siblings and parents okay it was nice to have that bonding time family bonding time go bonding time with my family လို့ပုံစံလေးပြောင်းလိုက်တာဒါပဲဆိုလိုချင်တာကတခုတည်းမှတ်တခုတည်းပြောပြီးအဲ့ဒါယူအသိမှတ်ပြီးနဲ့နည်းနည်းပုံစံလေးပြောင်းအဲ့လိုကြိုးစားထက်ချက်တယ် even though I would feel pretty tired and groggy in the morning in the next morning ပေါ့နော် next morning ထည့်လို့ရတာပဲ okay now နေ့မှာမနေ့ခင်းမှာ pretty tired and groggy means tired and weakအတူတူပဲ tired နဲ့ groggy ဆိုတာပုံစံသဘောတရားချင်းတူတူပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာလိုပြောလဲရိုးသားဖြောင့်မတ်တယ်အဲ့လိုပေါ့နော်ရိုးသားတာနဲ့ဖြောင့်မတ်တာနဲ့အဲ့လိုသဘောတရားအတူတူပဲအဲ့ဒါဒါပေမဲ့တွဲသုံးလိုက်တဲ့ဒါ native ဆန်သွားတယ် natural ဆန်တယ်တဘာဝကျတယ်ဒါကြောင့်အမှတ်ကောင်းအောင်ကျွန်တော်ကြိုးစားလို့ရတယ် all right ရပြီနော်တော့ခုတောင်ဖြည့်ပြထားတယ်သဘောသိကောင်းလာပြီအိမ်လာပြီအငယ်တော့မင်းအိမ်ပွဲစားလုပ်ဘူးလားအငယ်တော့သူများအိမ်ကိုအဲ့ရှိမှာမီးပုံသွားဖိုးဘူးသလားကဘူးသလားအဲ့လိုမျိုးလား Can you tell me about your house when you were a child ငယ်တော့အိမ်ကြောင်းပြောကြည့်ပါဦး Okay version 1ထုံးစံတိုင်းလာပြီ Sure My house when I was a child was pretty small and cozy My house when I was a child was pretty small and cozy ဘယ်လိုပြောမလဲနော် Sure my house when I was a child was pretty small and cozy We had a big yard with a swing set
and a garden. I still have a lot of fond memories of playing outside with my siblings and friends. So siblings တွေ friends တွေပြန်အသုံးချပြနေရနော်။တစ်ခါတည်းလဲအသုံးပြနေဒီ video သင်ခန်းစာကြည့်ပြရတယ်တစ်ခါတည်းရသွားအောင်လို့ Okay နော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာမှတ်သားစရာ a lot of fond memories fond fond UK အတန် fond US fond of I'm fond of teaching UK I'm fond of teaching US fond of UK US အတန်နှမျိုးလုံးသိသိမှာဒီကိစ္စမှာဘာကြောင့်နော်ဟာမင်းတို့ဆရာကကွာ fond of လို့ထပ်ပြီးငါတို့ဒီမှာ native speakers နဲ့အသင်တွေက fond of လို့ထပ်တယ်မင်းတို့ဆရာအတန်မှားတယ် no UK US အတန်အတွက်ဘာဖြစ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်သဘောတရားနားလည်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့စာစတင်တော့နိုင်ငံသားမဟုတ်ဘူးအတန်အတွက်ကောင်းပါမလားမှန်ပါမလားဆိုတာမျိုးသိလာတာ UK US water ပြောပြလိုက်မှာ water UK water US ဒီလိုပြောပြလိုက်မှာအော်ဒီလိုပါလားဖြစ်သွားပါတယ်အဲ့တော့ UK US အတိုင်းအတာတစ်ခုတည်းလေ့လာပါခင်ဗျာ all right နော်အိမ်မဲသိပြီဒါဆိုဘာလို့မအောင်သိပြီမဟုတ်လားဒုတိယမြောက် version လာမှာပေါ့နှစ်မျိုးဖြစ်ပြမှာပေါ့ဒီအိမ်လေးကမိုက်တယ်နော်ရှေ့မှာလမ်းလျှောက်ရှေ့မှာဖက်ရလို့ရတယ်ငယ်တော့မင်းအိမ်ရှေ့မှာဖက်ရဘူးလားပေါ့တကယ်Oh, I remember my childhood home vividly. Longမှတ်မိတာပေါ့ဗျာ It was a cute house with a big garden where my siblings and I would spend most of our time. I would spend, would verb 1 ကိုခဏသုံးပြနေအကျင့်ဖြစ်သွားပြီရအောင်လို့ The interior was quite simple, but we had lots of family photos hanging on the walls. Family photos hanging on the walls. Family photos hanging on the walls. အတွဲလိုက်ဆိုFamily photos hanging on the walls. Family photos hanging on the walls. Family photos hanging on the walls. ကဲအဲ့ဒါရသွားပြီဟိုမှာမိသားစုပုံတွေချိန်ထားတယ် Family photos hanging on the wall. အဲ့လို phrase ကိုအဲ့လိုကြက်ပြမြန်ဆက်ဆန်ရလာလိုက်မယ် phrases တွေကိုအဲ့လိုလောက်သွားလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်ပြောတာတွေမဟုတ်ပါဘူးဗျာအင်္ဂလိပ်စာသင်နေတဲ့နော်နာမည်ကြီးတဲ့ဆရာမတွေအများကြီးပါနိုင်ငံခြားဆရာမတွေအများကြီးပါနော်မြန်မာပြည်ကဆရာမလည်းပြောကြတာပါပဲဒါရှင်းနေပါတယ်ခက်တာကျောင်းသူတွေကမလုပ်ကြ vocab ဆိုတစ်လုံးပဲကြက်ကြတာများတော့ဖြစ်မလုပ်နဲ့နော် The living room was comfortable and I'm sure my childhood home was warm and inviting ဟော warm and inviting အဲ့တော့ warm and inviting ဆိုတာဟာလေအတွဲလက်လေးကျွန်တော်သုံးပြထားတယ်ဒီမှာရအောင်လုပ်မှတ်Okay, go. I know, warm and inviting, family photos hanging on the wall. I would spend most of my time vividly. Okay. Oh, I remember, so I remembered eating a lot of, but not no? Okay. Yeah. Hey, I don't want to shout out. What made you happy when you were little? Okay, I don't have your account. Good. No, sure, can you put the name? You go, no, name. See them up there. Hey, as a kid, oops, sorry. Sorry, not no. Later, long video editing ပြန်မလုပ်ချင်ပြပြင်းနေတာကျွန်တော်ဆရာလည်းငပြင်းမယ်နော်ဒါဒီမနေ့ပြုစုထားကြအကြာကြီးပဲပြုစုထားအေးရပြီပြသွားတယ်နာတော့ Hey So sorry ခဏလေးနော်နှစ်ထပ်ရှိမှတ်မိတာပေါ့ဗျာda Okay As a kid oops something's wrong man something's wrong Okay, as a kid, I was pretty easily pleased. Sorry, not nearly. I was pretty easily pleased. Pretty good, pleased, happy as pleased. The little things like carrying ice cream or playing with my toys always made me overjoyed.
always made me overjoyed made me overjoyed ဟိုမှာ made you happy ဆိုတော့ happy အစားရှေ့မှာ pleased သုံးလိုက်တယ် made me overjoyed bad bad as a kid တို့ bad ဆိုအပြောင်လေးနဲ့ပြထားတယ်ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ဟိုဝကြလေးအစလေးတွေမှာသုံးတဲ့ transition words တို့ဘာတွေပေါ့ဗျာကိုအဲ့ခေါ်ပေါ်တွေမေ့လိုက်ပါဒီလိုဟာတွေထည့်ပေါ့ဗျာဒါတွေထည့်အမှတ်ကောင်းတယ်ဒါပဲ but I think the thing that made me happier or happiest was spending time with my family it made me overjoyed made me happiest no made me happier ဒါလေးတွေ overjoyed pleased made me happiest ဒါလေးတွေသိစေချင်တာပါ okay ကဲ version 2 သွားရအောင် all right ဒီပေါ်လေးသိသဘောကျကျွန်တော် okay as a child I found happiness or I found joy အစောကကြတော့ I was pleased လို့ပြောလိုက်တာဒီမှာကျ I found happiness happy adjective တွေ့တော့ဒီ happy adjective ရဲ့ noun form ကိုကျွန်တော်ရှာလိုက်တယ်အဲ့တော့ happiness ကောင်းတယ်မှာအဲ့လိုသုံးမယ်I found happiness or joy in playing outside with my friends, especially playing hide and seek. Hide and seek, you know hide and seek, right? To vila, wow, no. No, you know, tap your chair, no, especially so hard when you touch it. I also adored or I was also fond of going on trips with my family. Going on trips with my family. မိသားစုနဲ့ခီးထွက်လဲကျွန်တော်သဘောကျတယ်အဲ့ဒါလည်းကြိုက်သေးတယ် hide and seek လည်းကြိုက်တယ်ဒါလည်းကြိုက်တယ်But above all, above all, what made me happiest, ES tips and label was receiving birthday present. Okay, it was always exciting to see what I would get each year. Now that name when baya malem dibu. When nivi no, let's ambitious no, dancing no, sadafi no, okay, you know. It was always exciting. What made me happiest? She male pare nakha tom jare mami to aung adored fond of joy happiness tom jare okay bolo to all right okay did you do some house cleaning when you were young ကြည့်ရတော့ကြိုက်တဲ့ပုံပေါ့ all right Yes, I did some house cleaning when I was young. Okay, do time man. My parents would give me and my siblings, okay, small chores and chores or house cleaning as a small chores to do around the house. Small chores to do around the house like dusting or sweeping. Okay, not dusting or sweeping. It wasn't always fun, but it taught us responsibility. Okay, no? Now let habisa. It adima pizza pozale give dust go noun and never dona miare verb name verb in dima done dusting or sweeping go to atipsi matalebo chai tava. It wasn't always fun, but it wasn't always fun, but it taught us. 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 It taught us responsibility. Responsibility. Okay. TV ဒါဆို TV အဲ့ဒီတယောက်ကကြပြုံးနာမယ်အလဲပြုံးလေးသမီးလေးပြုံးထနောက်ထပ်ပကံနေလာအောင်မယ်အချက်30လောက်သမီးလေးပြုံးထနော်သိကြလားအဲ့လဲ Yes, I actually enjoyed doing house cleaning when I was little or young. It was satisfying လို့မဆိုနဲ့နော် satisfying to see the results of a clean and organized home.တွေ့ရနော် Okay, I would often have my parents with dishes and keeping the kitchen clean.တွေ့နော် have my parents with have somebody with It was a small contribution, but it wasn't always fun, but it was a small contribution, but it made me feel useful and responsible. Okay, မိကုန်းတစ်ခုအဖြေနှစ်ခုကျွန်တော်သုံးပြတယ်ဒါဆို idea development လည်းရလာပါလိမ့်မယ် all right ဆက်သွားမယ်အဲ့တော့ recent questions တွေကိုကျွန်တော်အခုဖြေပြရတယ်အဲ့တော့ပြီးပါပြီเนาะအခုဘာကြီးလောက်သွားတော့တွေ့ပါလိမ့်မယ် same topics တွေပါเนาะ same topics တွေကိုဘယ်လိုလုပ်လဲ different answers
answers မှာ ANSWE อ่ะ E တွေပေါ်ပူပါတယ်ပြဿနာပဲเนาะ okay ထားပါဗျာအားနာပါတယ်ဒါလေးเนาะကိုပါကိုအိမ်မှာအဲ့လိုလေ့ကျင့်ပါဗျာเนาะလေ့ကျင့်ပါ analyze လုပ်ပါကိုယ့်ရဲ့အဖြေတွေအမှန်တွေအမှားတွေเนาะဘာလေးတွေအားနေတော့ analyze လုပ်ကြည့်ပါအတန်အတွက်မှားနေတာလားအတန်တက်လိုအပ်လား grammar လေးတွေပြောင်းဖို့လိုအပ်သလားဒီမှာဖြေပြတဲ့အဖြေတွေကအရင်ကြီးကောင်းနေတဲ့အစိမ့်မြင့်နေပါညာဆော်မျိုးမဟုတ်ဘူးတဘာဝကြကြနဲ့ဖြေတဲ့အဖြေမျိုးလေးတွေစူးစမ်းပြီးတော့လုပ်ပေးထားတယ်အားလုံးလုပ်တတ်တဲ့အဖြေမျိုးเนาะ language level B1 intermediate လောက်ရှိတဲ့လူတွေလုပ်လို့ရတယ်အဲ့လိုဖြေနိုင်တယ်များများလေ့ကျင့်ဖြစ်တယ်နောက်ပြီး analyze လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့အမှားတွေ apply အသုံးချနိုင်စူးစမ်းအခု did you do something when you were young ဆိုတဲ့ဒီလိုမေးခွန်းပုံစံမျိုးရပြီဆိုနောက်တစ်ခါလည်းကိုယ့်ဘာကိုရှာကြည့်ပေါ့ do you think something is important do you think the internet is important do you think history is important အဲ့လိုဟာတွေကိုမေးခွန်းတွေအကုန်လုံးစုကိုယ့်ဘာကိုကိုယ်ပိုင်လုပ်ကြည့်ပါသင်တန်းတွေကနေပြုစုပေးတာမျိုးတဲ့ကိုယ်ပိုင်လုပ်ကြည့်ပါကိုယ်တိုင်လုပ်ကြည့်တော့အချိန်ကုန်တယ်နံပါတ်1ကဒါပေမဲ့အများကြီးမှတ်မိတယ်မေ့ဖို့မလွယ်ဘူးကဲနော်တိတ်ပြီးတော့အစုံးလေးနဲ့လာခုတ်ပေးဟိုမှာလေရင်မြန်ပါဇက်လေးဟာလည်းပဲအဲ့လောက်ကြီးမလုပ်ပါနဲ့နော် IELTS လုပ်ပြီးနိုင်ငံခြားတော့သွားအလုပ်လုပ်မယ်ကြောင်းတက်မယ်လှုပ်ပါကိုအားကိုကြပါကျွန်တော်စာသင်တဲ့ပုံစံအတက်နဲ့မှလည်းတော့ပြောတယ်ငေါက်တယ်နော်ငေါက်တယ်ဒါဘူးလင်းမယ်နော်ကျွန်တော်ကပြီးပါပြီနော်ကျွန်တော်နိုင်ဝက်တောင်ရှိသွားပြီ26မိနစ်အဲ့တော့ have fun မှာနော် have fun ဒါလေးတွေလုပ်နေတဲ့အချိန်မှာ have fun ပြောဖို့လည်းလိုအပ်တယ်ဟာနော် have fun learning guys ဟုတ်ပြီကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်အသင်တန်းကို join ချင်လားတက်ချင်လားဗျတက်ချင်ကျွန်တော်နဲ့ IELTS တယောက်ချင်းတည်သင်လို့ရတယ်1 on 1နော်1 on 1သင်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့နိုင်20ဆို6သိန်းခွဲပါနော်နိုင်20တဲ့6သိန်းခွဲဈေးကြီးလိုက်လားဈေးနဲ့လိုက်လားဈေးပေါ်လိုက်လားရှုပ်လက်ဈေးပေါ်တယ်ရှုပ်လက်ဈေးကြီးတယ်တယောက်နဲ့တယောက်မတူပါဘူးခင်ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော်ကတင်တဲ့နိုင်20ဆိုပြီးမြဲအခုလို့ကျွန်တော်ဗီဒီယိုဖိုင်တွေရှိရသိပါလေနော်ကျွန်တော် YouTube မှာကျွန်တော်ရိုက်ထားတဲ့ဗီဒီယိုတွေရှိတယ်အဲ့တော့ YouTube က video files ဒီမှာကျွန်တော်ចောင်းသားတွေပဲကြည့်လို့ရတဲ့ video files တွေရှိတယ်ဗျ private video files တွေပေါ့okay နော်အဲ့တော့အခုဒီသင်ခန်းစာတော့အလကားကြည့်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အလကားမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်သင်တန်းသားတွေပဲရတဲ့ video files တွေအများကြီးရှိတယ်အခုပါ80 80လောက်ကိုရှိပြီအဲ့ဒါတွေနဲ့သူတို့လေ့ကျင့်ရတဲ့အတွက်အတန်းထဲမှာနိုင်20လေ့ကျင့်ရမယ် video assignments တွေနဲ့နိုင်ပေါင်း3 4 50တောင်လေ့ကျင့်ရတာ okay နော်ဒီလိုမျိုးပါနော်ထိရောက်လားမထိရောက်လားကျွန်တော်ဒီနေ့ပဲဒီနေ့နော်ကျွန်တော်ဗီဒီယိုရိုက်တာတော့ March 28ရက်ပါ2023မှာဒီနေ့ပဲအဲ့နိုင်30 package ယူထားတဲ့တယောက်ပေါ့နော်သူကတင်နန်းကြီးဒီလောက်ပမာဏပေါ့နော်ဒီပမာဏနဲ့သူကျွန်တော်လည်းလေ့ကျင့်တာဒီနေ့ပဲ result ထွက်ပါတယ် overall band 8ရပါတယ် overall 8ရတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တော်လို့မဟုတ်ပါဘူးအစတွေကပင်ကိုတော်ပြီးသားဖြစ်လို့ပါပင်ကိုလည်းတော်တယ်ကျွန်တော်နဲ့လည်းတွေ့ရင်တော့အဲ့လေဒီလိုမျိုးပေါ့ဗျာလေဒီလိုလည်းကြော်ညာပေါ့ဗျာနော် okay ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မဟုတ်ဘူးတချို့က band 7 plus အတွက်ပဲတည်တဲ့အပီပြင်လောက်ကိုလုံးမယ်36နိုင်လောက်လုပ်ချင်တယ် okay ကိုသိန်းခွဲပါခင်ဗျာနော်ဒီလိုမျိုးပါဟုတ်ပြီအဲ့တနန်းကြီးဈေးကြီးရယ်ပုံမှန်တနန်းတက်မယ်ဆိုရင်တော့ sorry ပါနော်ဒါလေးလည်းကျွန်တော်တို့ကြည်ညာပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တင်နန်းကလေ online နေလည်းရှိတယ်အပြင်တင်နန်းလည်းရှိပါတယ်ခင်ဗျာ online က face to face ကရှိပါတယ်ဘယ်ကနေဆက်သွယ်မလဲဆိုတော့ Facebook page ကနေဆက်သွယ်ပါ YouTube ကနေဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်တင်နန်းကြီးကတော့လောလောဆယ်တော့တင်နန်းကြီး2,000မှာတင်နန်းတစ်တန်းမှာ12ယောက်ပဲရှိပါတယ်12ယောက်တဲ့ပုံမရှိပါဘူးเนาะနိုင်ပေါင်း42နာရီလောက်ကျွန်တော်တင်ပါတယ်အတန်းတွင်းသင်ချိန်မှာစောင့်စံတိုင်းဗီဒီယိုသင်ခန်းစာနဲ့တင်တာပေါ့ okay ကဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ထုံးစံတိုင်း consistency is the key ပါเนาะ consistency is the key ပါထပ်ခါတလဲလဲလေ့ကျင့်မှာတေချာရအောင်လုပ်ပါကိုယ့်ရဲ့အားနည်းချက်ကိုသုံးသပ်ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော် YouTube channel လေးသဘောကျတယ်ဆိုလို့ရှိရင် subscribe လေးလုပ်ပေးပါအောင် like လေးလုပ်ပေးပါဦးကျေးဇူးတင်ပါတယ် bye bye